nak kandung si bujang ribut bari lui ayah makan aku kesabar barano mangkonyo bujang cok kemana dek bujang tarakan malah nak sanang di dalam saja di dalam mana ayah mangko jadi ada upaya pak di ayah 20 hari juga pak dia naik pagi sudah pulang iyo karo mandak dua kalau baliku kata bujang iyalah pasti dampak tanggung jika dipilih